Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan dilipas kasama kinibugod kayo alumar. Idintero paginian ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran diri damag winupas masamak. Diri sumbat diri agtuturay kadiri issues. Ken kalikagong diri umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar. Agkimek tayo kakailan. Tapno maamuan ti publiko. Ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan. Amin ket may payan ti gundaway itinedyo programa. Damdamag ni Berto. Rangtay ti publiko adumanon kadiri masiknan. Damdamag ni Berto. Hulyo 6, 2023, aldaw ti Huwebes, may danon ka na kayo, ti programa Damdamag ni Berto, manibod po ti ENR Online. Dati di bagayam yun ni Robert De La Cruz, ti Technical Control, ni SK Chairman Maki Paulino Agustin, paring sa balimanan niya, may isang oras ngayong kampanang idasar, kariri damdamag, ngayon tayo pagsisinukatan, ti kapanpanunutan, pagsasaritaan, kakailian. Okay? Sa pintas siguro nga damag dito po, manipod ka ni Presidente Bongbong Marcos, aglalo ka dito dito Ilocos Norte, ken ori sa Balia probinsya, panagbalin nga stable, ken nalaka, nga bayad ti kuryente namnamaen ni Presidente Bongbong Marcos. Ani nga ti solusyon gagayem keng kabsat. Malagipyo apo nga may purpursigi babayin ti nagduduma a grupo ti pannakausar ti nuclear energy. May panggap ti nuclear energy second ti Department of Energy maad-adal nga naimbag ti potensyal ti nuclear energy dito'y pagilyan tayo nga Pilipinas. Ayun, napintas nga damag, gagayim ken na kaabsat. Okay? Jaddera, malagip yun ni Jaddera, co-accused ni dating senador Leila de Lima, kaso na, nagiti nabatbati kaso na may panggap ti illegal na druga. Kendete po, natilew, pakirmanan, nagiti escort na nga taga NBI, kalpasan, nga rimwara po iti NBI facility, gagayim ken kabsat. Nupay kasta, ti makuna, ti may bagbaga nga ni Jaddera, pagliklikudan na nga ti rurar na po iti NBI facility, ket konektado gagayim ken kabsat, iti panagbaliktad, iti suspects, iti Degamo Islay case papagayam. Okay, iti sa baling nga bangir, ada digiti nagbalaga po iti Senado, sekna na po kada iti pasamak iti National Bureau of Investigation. Okay, lalaki natay, pito digiti na ospital, gapo iti devil crab. Ano ti devil crab manen, kalpasan ti kissbag, devil crab manen, gagiyem ken kaabsat digiti marumrumwar. Ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos pailay nga po, kinunana nga awan ti time frame ti investigasyon iti panaka-isirek nga illegal digitay agricultural products. Ken padaanan nyo, gagiyem ken kabsat ni Attorney Umar Yaser Crisostomo Sema, manibod na po diyay Mindanao, makainuman tayo, gagiyem ken kabsat, inlay na po kadito rimwar nga damag idikalman, nga nagitay gugubernador, ti Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao, imapilada iti DND, Department of National Defense, ken ti DILG, nga ti MILF ket rumbeng nga maawan digitay armasda. Adda digitay siya na iparwar nga aligasyon, pudno ka digitoy, kontra apo iti MILF. Dinggen tayo apo, na niya tagbalin na takder ni Attorney Umar Yaser Crisostomo, inline apo kanitoy nga takder apo wenno kalikagom dagiti gobernador iti Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. 5 nga gubernador dagitoy gagayem ken kaabsat. Dagitoy ken sabsabali pa ay tampok pariti may isang oras nga panakaidanong kayo di programa Damdamag ni Berto. Daytoyen tinururan iti gisem kaditi daan na lugan wenno digiti mauawagan iti vintage car. Naglukaten ti DRT Auto Restoration manipod iti multi-awarded nga tagikwa ani Mr. Danilo Torres. Dito nga ramiden dati panakaisubli ti husto alang ati lugan nyo manipod kawen nga rimwarti modelo na. Eksperto di kandidat nga trabaho manipod ka di empleyado. Malaksit iti data, ijaya na pa iti panakatarimaan digiti modelo alugan nyo itinayin kalintigan na presyo. DRT Auto Restoration manipod iti kadaanan aging ganit iti kabarwanan na modelo inda atensyonan.
Narod ka kailan, mapantayon, iti DRT Auto Restoration. Kukwakin matmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat iti kangatuan nga pamadayaw, iti kaudyan nga MIAS 2022, Wenlo Manila International Auto Show. Masarakan ti DRT Auto Restoration, iti Biak na Baduy Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka rin iti kalidad, yem nalakati presyo na kasapulan, iti panagpatakder ka rin balayo, when you anyaman na pasdek. Alis tulay nga sapulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Subarod, asinig ti mga to bridge. Di kay agpaudi, iti panakagatang di kasapulan nyo, kada iti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungen. Kenno kasapulan nyo ti opisina, digiti negosyo, adaan da pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply iti JAMR Building, Subarod, pasit ti barangay 50 Butong, di Siyudad Tiluwag. Asinig ti mga to bridge, nalaka ngem di kalidad a materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crisping King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nais mo bang magsimula ng sariling negosyo? King Galitos Lechon Manok ang para sa'yo. Mura na at abot kaya pa. Sa daming variants, pwede mo nang pagpilian. Meron silang higit 20 branches sa buong Luzon at parating na sa Visayas at Mindanao. Franchise package is only 350,000 installment promo. Sarili mo na ang negosyo. Sa halagang 150,000, may negosyo ka nang masisimulan. King Galitos House of Franchise assist you the following: location assistant, grand opening, operation training, accounting and bookkeeping system, and a lot more. So what are you waiting for? Franchise now! Blue House Beach Resort. Nadalo sa lugar ang pagtitipunan ti pamilya ken papagayam. Nalawa di cottages, adan pa ti shower rooms. Blue House mismo Akalaya Beach. Di kayag pangadwa, gaputa na sayaat ken manakigayem ti agtegikwa, ken di agserbi ka na kayo. Umno a lugar, pare ti dinto palipatan na parang titipon, gaputa si degi di baybay. Bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga kubudar ka na kayo. Ti Blue House Beach Resort. Masarakan di barangay number 37, Kalayab, Lawag City. Kukuha kinamatmatunan na Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Beach Resort. Adan ti makaawis nga glawlaw. Intayon ka kailian, pare ti dito malipatan na panagraragsak ni Blue House Beach Resort. Pare reservation, tumawag ni cellphone number 0963 003282. Blue House Beach Resort. Padaanan ti sabalin tupay, anarag sa kaprumo, ken pangabakan, kaririag kakadakkel pa premyo nga maidanong ka na kayo. Babayan ti Blue House Beach Resort, ini barangay 37, Kalayab, Lawag City. Kalikagom mo ti makagatang kariri di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae, pakiramanan di girubing ken nagtutubo, daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang dito ay imported nga RTWs kaski pantalon para lalaki ken babae, shorts, t-shirts ken blouses. Adu pay pagpilian nga gowns sa babae, custom ten di ladies sandals ken sapatos.
Adan Dapay Kariri Cosmetic Products, Ore Jewelries, Ken Bags, Melinda's Fashion Boutique, Nangati ti kalidad di kitilako da, ngem na ing kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique, masarakan ti JMR Building, Subarod Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique, imported nga arwaten para kingka ken iso amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high-quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique, second floor, JMR Building, Subarod Barangay 50 Butong, Lawag City. Okay, tuloy-tuloy ti programa tiyo Damdamag ni Berto. Idikalma na po, ada deti rimuar iti pagiwarnak nga ada deti apela, dagiti dagiti gobernador nga numabalin maipursigin na po ti decommissioning wenno pan naka paikat ti armas digitoy MILF po di masakupan ti Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Adu digitoy rimwar nga aligasyon against MILF iti deti po nga kalikagom digiti po nga kamkameng ti Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao digitay gugobernador. Okay? Iti deti agundaway gagiyem kabsat makainuman tayo po ni Abogado Omar Yaser Crisostomo Sema nga dapo jay Mindanao inline na po kadeto nga kaligagom digiti taga Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Magandang hapon po, attorney. Maraming salamat. Just agni namanen iti paay mo nga gundaway iti programa tayo Damdamag ni Berto diti Lawag City ken Ilocos Norte. Good afternoon, attorney Yaser. Good afternoon. Good afternoon. Bagamalem kanyo amin dita Lawag, the Ilocos Norte, and everywhere else where this program of Robert de la Cruz. Okay. Sir, rimwar idikal man deti apela digitay gugobernador nga mga bukbukel iti Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao kasla kalikagumda nga madisarmaran tibiyang ti MILF. Ano digitay grounds iti deti nga kalikagom digiti taga BARM, attorney? That's I think that's not an issue anymore. Mm-hmm. Dahil ada peace agreement between the government and the more Islamic Liberation Front. If we remember, in 2014, the government of the Philippines and the more Islamic Liberation Front entered into a series of agreements, yung framework agreement at the Bangsamoro, and the finally the comprehensive agreement at the Bangsamoro, wherein in these agreements it has been agreed upon that there are normalization provisions, of which it includes the decommissioning of forces of the MILF, meaning the decommissioning of the forces and their firearms, of which yung mga firearms na yon ay ilalagay sa kamay ng third party, no? Merong tinatawag dito na independent decommissioning body, composed of people who come from different nations and different organizations, both state and non-state actors na mga participants dyan sa independent decommissioning body. Now, kalikagom dagiti gobernador dito Bangsamoro na actually there is no need for that because the process of decommissioning is ongoing, no? Kung meron na hong na decommission na I believe 30,000 already. Hindi lang natin ma-determine kung ilan yung firearms na decommission na, no? On the other hand, adamit disarmament na private armed groups, no? Itong mga private armed groups ay nasa control ng mga warlords, mga politicians who maintain private armies. Kasali rin sila sa madidisarm, no?
In fact, yung nangyari sa Sulu, yung recently, covered din yon ng yung sinasabi nilang disarmament of private armed groups, no? Ang problema lang, yung pinuntahan nila dun sa Sulu is hindi ho yun private armed group, kundi member ho yun ng Moro National Liberation Front, Okay. no? So, hindi siya considered as private armed groups. Now, currently, ang Moro National Liberation Front, take note ho Moro National Liberation Front, ay meron ding ginagawa ngayon na transformation of forces, no? Wherein the combatants of the Moro National Liberation Front will be transformed into becoming useful members of the society. Ibig sabihin, sila matratransform sila, magiging productive members of the community. Their camps would be converted into productive communities. Practically, hindi ho, ang sinasabi natin dito, hindi sila private armed groups. Hindi member ng private armed groups yun. So, binabalik natin ito ngayon dun sa issue ng tawag ng mga governor. Ang MILF at ang MNLF po meron hong proseso na sinusundan, and ito ay nakasaad sa mga pinirmahang usapang sa mga usapang pangkapayapaan o yung mga peace agreements. So, the governors have practically no reason to demand the disarmament of the MNL, of the MILF or the MNL dahil nga meron ng proseso. Dapat ang tinitignan ng mga governors ng BARM ay yung pag-disarm sa mga private armed groups. Hindi nga natin sinasabi na sila ay may private armed groups. But ang point dito is, yun sana ang tutukan nila, because apparently, dahil may rebellion dito at may mga kaguluhan na gaganap dito sa Bangsamoro, it's practically because dun sa mga lugar ng mga politicians o yung mga LGUs, hindi nararamdaman na mayroong gobyerno, no? So ang ginagawa ng BARM government is ina-address yung mga gaps na yan. No, pinaparamdam natin, alam niyo ho, yung ginagamit ng Bangsamoro government, yung pondo na sa tamang paraan na nararamdaman ng mga taga Bangsamoro yung existence ng government. Okay. Yung mga may mga allegations po coming from the 5 governors of Bangsamoro na parang yung MILF ikinakanlong yung mga non-MILF combatants at sila po kasali dun sa mga krimen. Ano po yung stand ng MILF dito? Attorney, kung sakaling mayroon ba kayo na balitaan dito? Alam nyo, mahirap ko mag-speculate, no, sa mga accusations na ganyan. That is a matter that requires evidence, no. Hindi ho yan basta sinasabi na walang sumusuportang ebidensya. Actually, this is where yung sinasabi natin noon na kailangan pa yung international monitoring team coming from Malaysia, Indonesia, and Brunei, and Japan, no? Na-terminate ho yun na team. This team this team is considered neutral, no? They should be the one to know or to report yung mga ganyan na mga accusations, no? Against the MILF. Currently wala tayong independent na pamamaraan para malaman natin yung mga sinasabi ng yung katotohanan ng mga sinasabi ng mga governors, no. But then again, this may be the proper time na ma-reconstitute or ma-reactivate yung independent monitoring team coming from Malaysia, Brunei, and Indonesia, and Japan, no? Meron ho yung representative ang Japan dyan, and they should be the one to know whether or not the accusations are true, or kung may basehan ba yung mga
sinasabi ng mga governors, no? Alam mo, marami rin dito na nangyayari na medyo kailangan mabalansehin natin yung paningin natin, no? Yung pagbibintang natin ng mga ganyan na accusations ay kailangan may basehan at may ebidensya. Okay, okay. In the court, sa korte po, may mga ano po ba? May mga nalaman na po ba kayo bilang isang soldier of the court na mga kaso na pinila ng mga private person or private individuals diyan na yung inaakusahan is a combatant or non-MILF member pero sila po ata sila ay yung inaakusahan na parang kasali sa mga krimen. May mga ganun po bang kaso diyan na nadadawit po yung grupong MILF sa mga akusado, attorney? Marami ho nangyayari na ganyan na mga cases, no. In fact, sa case ng MNLF, meron ho tayong hinahawakan ngayon, may mga forces tayo na nahuli ng mga pulis na in possession of firearms, no. But the authorities need to understand kasi na meron ang proseso ngayon na pag-disarm sa mga combatants ng MILF at MNLF, no? Na yung mga baril na yun ay doon nahuli sa kampo or sa mga MNLF or MILF areas. So these are covered by processes and by peace agreements, no? And it's necessary that the authorities should make the necessary coordination. Now, with the MILF or the MNLF. Now, as far as MILF being implicated in court cases, marami hong nangyayari na ganyan, no? There are some legitimate cases na nasasangkot na sila kasi nga they were caught red-handed, ganyan. Nahuli sa akto, in flagrante delicto, and they were identified as MILF, no? But nonetheless, meron ding mga cases kasi na ang batas minsan na-weaponize, no? Na-weaponize. It is being used to neutralize some opponents of the politicians na yung mga opponents nila na yun ay identified as members of the Moro Islamic Liberation Front, no? Okay. So I think maraming anggulo, marami tayong dapat tignan. May mga allegations na that there is truthfulness to the allegations, but also there is a need to balance how we see things. Kasi may ongoing process ho. Tama ho ang mga governors, may ongoing process of decommissioning na dapat na ma-pursue, but then again it all depends on the national government, no, how to implement this, because ang decommissioning naman, no, hindi yan basta-basta disarmament lang, no. May mga kalakip yan na mga obligasyon ang national government, like in exchange for the firearms, kailangan maibigay yung mga kapalit nito, yung pabahay, yung hanap buhay, yung pag-aaral ng mga anak ng mga combatants. These are all part of the peace agreements. Okay. Nabanggit niyo po yung maling operation sa Sulu, dahil MNLF ano naman 'yon, yung napuntahan. Lumabas din kasi dito na parang yung mga operations ng trupa ng gobyerno against sa MILF combatants nauuwi sa sagupaan. At dito po lumabas na parang kinakanlong ng MILF yung mga may partisipasyon sa mga krimen na attorney. That's a relative statement, no? Ibig sabihin, may mga kailangan tayong pag-iimbestiga dyan bago natin yan mapatunayan, no? Okay. But then again, ang number one ho na reason kung bakit nagkakabakbakan habang may police operations is the lack of coordination. Okay, no? yan. Alam mo, may mga mechanisms sa peace agreements, no? Meron siya sinasabi niya yung CCCH, yung Coordinating Committee on the Cessation of Hostilities. These are mechanisms that ensure that before a police operation is being conducted in areas identified as
MILF, there is a need to coordinate. Yan, i-coordinate mo talaga yan. Okay. Para walang bakbakan. So, yan, naalala natin, ganyan ang nangyari po sa Mama Sapano incident. No? It's because of the lack of coordination, nagkakaroon ng mga ganyan na aksidente. Actually, some are considered accident because meron, alam natin yung good faith ng bawat isa ng PNP at ng MILF, no? And the government in trying to abide by the provisions of peace agreements. Okay. Okay, so sa ngayon po, parang yung nakikita ko sa apela ng mga gobernador, attorney, parang sinusulong nila yung kapayapaan para dito, yung decommissioning ba. Kaya lang naaantala daw. May mga lumalabas na figure that is 40,000. Is that yung total number of combatants or total number of MILF member, attorney? That's the total number of reported number of MILF combatants. Pero hindi ho lahat yan may armas. Probably around 25 to 30% of that number is armed. Okay. Okay. Paano ba naku-qualify? Yung So, yeah. Go ahead, sir. Go ahead. Hinggil naman sa kapayapaan na panawagan ng mga governor, tayo ho ay sumusuporta dyan. That's why there is a need for all parties to observe the agreements, no? Kasi yun yung doon nasisiguro yung pag-fulfill natin sa obligations natin under peace agreements, no? Alam niyo ho, ang sinasabi natin dito is maraming kalakip na proseso yung mga peace agreements na pinirmahan ng MILF at ng national government. And these are itong mga provisions na ito, itong mga agreements na ito nung pinirmahan, meron ho mga international communities na naka-witness sa mga dito sa mga agreements na to. And these international communities have invested so much on the peace agreements, no? Kaya nga ang European Union nandito ngayon sa Bangsamoro, nagbibigay ng mga suporta sa pagpapatayo namin ng Bangsamoro government. Malaki na rin ang nabibigay nito. Ang Japan, ang Malaysia, and other countries, no, and other organizations have invested so much in this. And so ang sinasabi natin dito is pagtibayin yung mga agreements na yan at sundin yung mga proseso na kalakip dyan para lalong tumibay yung pagkakaintindihan ng MILF at ng national government. Okay. Dito dahil nakasaad diyan sa mga peace agreement yung decommissioning o pag armas, may time frame po ba na nakalagay kung gaano katagal po yung decommissioning process, attorney? Yes, meron po 'yan. Ang kwadyan is kasabay po 'yan dito sa political aspect is yung normalization, no. Actually, kung hindi ho yan, kung hindi ko makakalimutan, yung normalization process, which includes the decommissioning, is part and parcel of the conditions that would lead to an exit agreement between the government and the MILF. Okay. Ibig sabihin, pag hindi ho na kompleto yung normalization na yan, even the political aspect of the peace agreements, hindi ho yan mapupush through dahil yung normalization, kasali ho dyan yung pagbibigay ng amnesty sa mga combatants, pagbibigay ng yung mga kailangan na mga social, yung mga social services. So, imagine, if we are going to hold an elections in 2025 at hindi na kompleto yung normalization, ibig sabihin, hindi na kompleto yung pagbibigay ng amnesty sa mga MILF members, office leaders and members.
paano sila sasali sa eleksyon? Mm, Diba? okay. So I think this is a very important aspect of the transition process that Okay. requires us to be observed, that demands that it be observed, because an election in 2025 requires na yung mga sasali ay walang mga kaso, nakakapunta sa kung saan-saan para lang makaparticipate, makapangampanya. Imagine na kung may nakatutok sa'yo na warrant of arrest sa ulo mo, hindi ka makakalabas diyan dahil hindi ka pwede mangampanya dahil huhulihin ka. Okay. Hindi kaya, attorney, natatagalan yung mga governors dito sa decommissioning process? I think they have reason to demand that para lang mapabilis din, no. Yun na nga, ayaw din nila siguro na magulong eleksyon sa 2025. But then again, tama lang na i-address nila yung panawagan sa national government, because the national government, all of these depends on the availability of the national government and its resources to comply with the conditions set forth in the peace agreements it's signed with the Moro Islamic Liberation Front and with the Moro National Liberation Front. Okay, sir, maraming salamat po sa binigay niyo pong pagkakataon. Kung may mga mensahe pa po kayo, may gustong ipaabot po kayo dito sa mga taga-Ilocos mula dyan sa Mindanao, go ahead po, attorney. Awanin, Robert, no? Ang sabi ko lang is naimbag aldaw kanino amin dita. I hope you are all doing well, and we are also excited, no, dito sa mga nangyayari ngayon dito sa Bangsamoro. We are working really hard that we will be able to complete our mandate sa Bangsamoro Transition Authority to establish the Bangsamoro government and to finish our mandate, lalong-lalo na dito sa panahon ng ating Pangulong Ferdinand Romualdez Marcos Jr. No? We hope that our work will be included as one of his major accomplishments, no, during his term, and rest assured ho na ginagawa namin ang aming buong makakaya para makumpleto ho yung trabaho namin. Okay. Thank you very much, Attorney Omar Yacer Crisostomo Sema. Maraming salamat po. Mabuhay po kayo. God bless po. Salamat din ho. Okay, so diyan po ni Abogado Omar Yacer Crisostomo Sema. Actually, Sema is from Lawag. Graduado iso na po di high school. Dito iti may isang private school. Dito Ciudad Tilawag. Then nag-move da iti Mindanao. After po nga nakapagpasa iti bar. So may sa iso ng abogado. Gagigim ken kaabsat. Amuyo, nagka-interest iti dito. Yun pala, parang numaawatak ka, ada di decommissioning process, gagiging kabsat, parte dito na po di peace agreements, wino na pagtutulagan, para iti saritaan, ti Ornosli na kental na, or saritaan ti Kapya, but still nga rin mo rapo DJ nga kalikagom di kitay Bangsamoro Governors Bangsamoro Governors Caucus kunada BGC gagiyem ken kamsat 5 apo nga gugobernador dagito nga nang i-address iti Department of National Defense together with the Department of Justice nga no when ken mabalin madisarmaanan dagito nga MILF members adu digiti allegations da apo adu digiti operations nga parang pumapalpak awan no agtinag nga rinupak nga regimet ano ni apo Sema kunana gaya yung nangyari sa Sulo imbes nga MILF sa amet MNLF combatants gagiyim kay kaabsat DJ ano da nasagupa da timet MILF timet ibagana no apay nga maagtintinag iti rinupak di kakasjay nga legitimate operations for the decommissioning process gagayim kay kabsat no pa nakaibabat ti armas di MILF saan niya properly coordinated kadakwada gagayim kay kabsat
timet biyang di iti gubernador together the government's troop gagiyim kay kabsat iti tropas ti gobyerno kunada parang proteheran ilimlimeng iti biyang ti MILF digitay combatants nga digitoy karaman ka digitay krimen ijay Mindanao gagiyim kay kabsat ya. So amoy mamin dakkel apo ti epekto na iti entero apagilyan no saan na maestablisar sipud pay 70s gigiem during the administration of the late President Ferdinand Enralin Marcos riribuken dita Mindanao ada digiti mangibaga nga saan to nga agtal na ti Mindanao aging gana nga di malpas apo di jay breakaway from MNLF at the MILF edikwan rimwar apo digiti sabsabali payen nga grupo nga digiti ket lumaban iti gobyerno tinakadakdakes dito iti parte ti Kamindanawan na adu digitoy grupo nga ibagada nga digitoy ket totally attached ka digitoy international terrorist just like Maute Group gigiyem kay kabsat dito nang gubat apo ijay what part of Mindanao is that gigiyem kay kabsat dito apo digitoy narigat nga parte na kakabsat kay gigiyem so nga ti bagbaga ni apo Sema ni Attorney Sema saan niya when rumbeng nga isabay ti gobyerno nga disarmaran digitay armed group nga sabsabali kasla ko digitay private armies digitay politikos or sinuman nga mangmanmantener ka digitay armado nga grupo gagiyem kay kabsat kung sa bagay nugit kita entayo yung apelan digitay para kanya ka digitay Bangsamoro governors saan niya dakes no atatda when no mabayagan da unay iti proseso para iti decommissioning process gagiyem kay kabsat so adda karbinganda nga mangi reiterate mangi pakamo iti biyang digitay adda iti gobyerno just like Department of National Defense ken ti Department of Justice gagiyem kay kabsat tapno ti kasta maipaalisto ket ma-attain maganod da po di kalikagumanda nga urnos linak kental na wenno isu ti kang runaan nga gagem digitay peace process isu nga na naiparwar dijay nga proseso wenno maaramid decommissioning wenno panakadisarmar dagitoy nga nasao nga grupo gagayem kay kabsat. Okay, mapantay to apo kaditi kalikagum unay ni Apo Presidente Bongbong Marcos nga agbalin nga tuloy-tuloy ti serbisyo ti elektrisidad itinababa nga presyo kakailian na. Kabayatan na gyaman tayo kaditi sumagadad. Thank you very much Lani Corpus dito Xiamen, China. Mr. Onofre Durupan dito Wayanay, Hawaii. Ma'am Elis Tamayo dito Barangay 16 Bacara, Ilocos Norte. Thank you very much sa Pugadlawin Carbas Air Conditioning Service Center. Masarakan dito yung di Balintawak Street likod ti Kapitolyo Provincial at daan ka rin kakalaing nga aircon technicians tapnon or nosendat aircon tilugan nyo. Agyaman tayo pa po di TMT Construction Company nga masarakan di 48A Kabungaan North Lavag City lauden ti Cabeza Elementary School. Amin nga construction assistance nga kasapulan nyo manibod pa nakaplano aging gana nga malpas ti kahit yung patak dire na pastek sindadaan niya agserbiken si Pupudno TMT Construction Company babayan ti panangimaton ni Honorable Pastor Telvin Tapawan kami nga po di konseho ti Ili ti Marcos. Maraming salamat Dr. Alan Taylan ti St. Camillus de Lelis General Hospital number 121 Zay Flores Street, Lavag City. Nadarikrik na inyo apo ti Baguio kahit yung nagpakonsultar iti doktor mapan iti doktor mapagtalkan Dr. Alan Taylan manibod ti St. Camillus de Lelis General Hospital number 121 Zay Flores Street, Lavag City. Daytoyen tinururay di revisem ka di daanalugan wenno di mauawagan iti vintage car. Naglukaten ti DRT Auto Restoration manipod iti multi-awarded nga tagikwa ani Mr. Danilo Torres. Dito nga ramiden dati panakaisubli ti husto ala nga tilugan nyo manipod kawen nga rimwar ti modelo na. Eksperto di kalidad nga trabaho manipod ka di empleyado. Malaksi ti data ijaya na pa iti panakatarimaan iti modelo alugan nyo iti na kalintigan na presyo. DRT Auto Restoration manipod iti kadaanan aging ganin iti kabarwangan na modelo inda atensyonan. Narod kakailan, mapantayon iti DRT Auto Restoration. Kukwakin matmatunan ni Mr. Danilo Torres dinangyalat iti kangatuan nga pamadayaw iti kaudyan nga MIAS 2022 Wenno Manila International Auto Show.
Masarakan ti DRT Auto Restoration iti Biak na Badu Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang mapapaung ka sa sarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nais mo bang magsimula ng sariling negosyo? King Galitos Lechon Manok ang para sa'yo. Mura na at abot kaya pa. Sa daming variants, pwede mo nang pagpilian. Meron silang higit 20 branches sa buong Luzon at parating na sa Visayas at Mindanao. Franchise package is only 350,000 installment promo. Sarili mo na ang negosyo. Sa halagang 150,000, may negosyo ka nang masisimulan. King Galitos House of Franchise assists you the following: location assistant, grand opening, operation training, accounting and bookkeeping system, and a lot more. So what are you waiting for? Franchise now! Okay, tuloy-tuloy. Titay panagpipinadamag o para puno ket 8 na minutos tira palabas sa kalpasan ti oras tayo ng alas 12. Iti siguro ti kapipintasan na amo kadamag iti deto yung aldaw. Ano mangay na damag. Namnamayan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. nga magbalin niya stable ken nalakati kuryente kagidant expanded development ti Malampaya gas field. Ken detoy ket ditoy nga agtitipon ti imported liquefied natural gas gigiyem kay kabsat. Kalpasan detoy ket kalpasan ti panagitaripnong na kadagiti nangibagi ti Prime Energy Resources Development gagiyem kabsat idi Malacañang no sa dinno nga may bilang kadagiti pagsasaritaan ti exploration and development ti indigenous gas prospects production ti liquefied natural gas ken panakaiya palawa apo ti market gagiyem ken kakabsat so deti apo ti deti stable nga nga serbisyo ti kuryente ken kastapay apo ti biang ti nalaka nga pagbayad gagiyem ken kakabsat deti tigitay makita ti biang ti presidente nga mangsulbar iti anil-il ti tao iti nangina nga bayad ti kuryente. Tinagbali na report ti Prime Energy umarangkada iti maudi nga kwarter ti sumarunong nga tawen ti drilling para iti panaka kali apo ti dua nga deep wells idinto nga addanayo na production met manipod ti Malampaya field nga detoy ket mangrugi iti umuna nga paset ti tawen 2026. In lawlawag ti Prime nga ti import liquefied natural gas ti mangpunno no kas pagarigan agkurang DJ Malampaya gas. Kabayatan na welcome development para kini Presidente Marcos ti panaka-usual ti drilling schedule ti kumpanya nga detoy ket maipaay iti Malampaya Service Contract 38. Mangnamnama ti Presidente nga digiti addang ket agserbida gagiyem kamsat iti makungkuna nga problema iti supply ti enerhiya ditoy pagilyan nga Pilipinas. Sa ayon so Malampaya gagiyem kamsat tinamnamaen ti presidente nga agbalin nga stable no kunatayo ti continuous awan diti pugsa-pugsat na ken nalaka diti kang runan nalaka apo nga
pagbayad iti singir ti kuryente. Gigiyem keng kamsat. Di ba nagpasar tayo iti kastaunay, naku-questionaran na po ti Ilocos Norte Electric Cooperative, kadigiti na palpalabas nga bulbulan, ngayon adamit latta po, digitay nagbalin nga pambar, wenno rason, tibiyang digiti electric cooperatives, kaputa saan met lang datay apo iti naka-experience siya, iti nangatuunay nga bayad ti kuryente, kadigitay kalabes, o digiti sabsabaling electric cooperatives na babalaw damet gapu di sobrang angina DJ singirda gagayem ken kabsat isu nga saan nga ta nga rumbeng ipursigi ti presidente ti pan naka-review ti proseso, ti panagangkat, ti kuryente, gagayim kayong kabsat namin na kastoy ti pinagangkat tayo. So nga kastoy ti pagbabayan na. Gapu ka dito kastoy nga charges, gapu ka dito kastoy nga paggastusan. Di jamet dito palusot or ibagbagay dito Ilocos Norte Electric Cooperative, hindi karigat apo, ti kaadot, ti reklamo, ti tao, may panggep iti biyang, ti bayad ti elektrisidad gagihim keng kaamsat di ba so nga dapat siguro nga maikana po ti importansya no darumbeng nga maanoan kasi parang self-serving na ginagawa na nila yan kastoy ti pinagangkat da kastoy met ti rumar ti kwenta nas basapol nga nalawag numano ti pagngatwan sabagay ti inek may parparwar idi adak pa lang kas beat reporter iti akub cover dita inek may parparwar da po digitay adjustment, nung umato, bumaba, ti singir ti kuryente. So dapat siguro, what if, no, kasla tinapasamak dito Ilocos Norte, nakadado nga palig-palig dita, solar plant, kada amin-amin na po nga klase ti pamataudan ti enerhiya, but saan met nga direkta kiniinek, mapameta po kada kitay agangkat, then sadan to ipaangkat, parang produkto na maipansadyay, santo agsubli, nga maiserbi, gagayim kayong kabsat, itinanginan ton nga presyo. So nga no siyak lang nga may siguro maadal nga naimbaga po dito proseso, alagaden ti panakaangkat, ken no kasano ti pan nakapresyo na. Once nga mapanen apo kada itay member consumers, gagiyem kay kabsat, saan niya basta kayang kayat, kabsat kay gagiyem kanda, di monitoring kada itay paggastusan ti biyang ti kooperatiba. Gagiyem, agasem, may kooperatiba ng awan dividendom, gagiyem kay kakabsat, kita nyo, di kita patakaran, di kita electric cooperatives, especially INEC, imay din tugkel tapos te yan ta lutem, into no payakar mo, gabuta o serem talute, pagbayadin na ka, nakapuot kat kastan, ket inus-usar na talutem, tinumano nga tawen, mano nga dekada, gagiyem kay kakabsat, no addamang takaw ka deta produkto na, deta kuryente, nga iserbina ka ti member consumers na, yung obligarin na, di kita agususar, nga agbibingay, tapno no, bayadan da, diyan natakaw nga kuryente, kitain nyo, kakas di abo, ti alagaden, dito electric cooperatives, gigigim kay kaamsat. Iso nga, dapat siguro ma-review di gito iti parigat, di gito abo, ti adada nga parigat kada tayo, iti biyang ti panagangka, awen no panagbayad tayo, iti elektrisidad, aoray kada gito, nakangingi na pailay nga po, ti bayad ti elektrisidad, kakabsat keng gigigim. May naigit dito, di ba dati proposal gapo iti anil-il ti tao apo nga mabiyag ti nuclear energy gagiyem keng kamsat hanga nuclear weapon nuclear energy. Idagdama at adaling kanot ti Department of Energy gagiyem kamsat ti potential at ti nuclear energy development ti Pagilian na Pilipinas. Sigon ken ni Secretary Rafael Lotilla ti Department of Energy kagiddan ti opsyon nga mapagad-adalan nga naimbag babaeng ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ti posibilidad ti small modular sa reactor wenno SMR technology. Inayon pa ti sekretaryo nga dati sumagmano ang concern nga may kung konsidera babaen ni Presidente seknan ti issue wenno mapagsasaritaan nga nuclear development kabilangan dito iti safety partikularen iti panagdanag iti makunkuna nga nuclear meltdown. Impasigurado pa iti Presidente nga no anyaman na plano iti nuclear energy nga maiyuswat babaen iti International Atomic Energy Agency. Malaksi ti detoy karaman pa nga may kung konsiderar ti suitability ti nasao nga power source no kasano nga maideploy kadagiti isla dito'y Pagilian.
Dapat di kita concern iti presyo no kasano nga makayaan ti kasano nga makaya ti gobyerno ken ti publiko. Idagdama addan ti koordinasyon na Bayang ti Department of Energy iti nagduduma nga ahensya sa pakaramanan ti Kongreso para iti legal nga regulatory requisite iti plano nga nuclear development. Kabayatan na mamati ni Secretary Lutilla nga iti oneg ti dekada ket mabalin nga danton iti umiso nga direksyon na ti pagilian niya Pilipinas para iti nuclear energy kas alternatibo nga power source. Ayun na. So another nga mabalin na po nga mang palagaan na iti biyang ti bayad ti enerhiya at ti nuclear energy. Gagayim kay kamsat nga kasmay sa apo kaditi alternatibo nga mabalin nga pangalaan tayo apo iti enerhiya. Adu nga nasyon apo ti agustusar iti nuclear energy. Aglalalo gagayim kay kamsat tibiyang ti enerhiya pangta ti El Nino iti biyang ti enerhiya sabali pa dito apo nga kung konfirmaran ti Department of Energy gagayem kay kamsat nakatutok ti Department of Energy ti pangta ti El Nino nga dito ket mabalin nga mga ngapektar iti power sector ti pagilya ng Pilipinas segon kini Secretary Rafael Lotilla. Kagidan nga mabambantayan ti umiso nga supply ti kuryente aglalo ti posible nga panagnato ti demand gapu ti El Nino phenomenon na ipaspasigurado dito nga mapagandar pa iti sabsabaling alternatibo nga mabali na pangalaan ti enerhiya iti entero nga pagilyan niya Pilipinas. May bilang dito iti coal power plant nga dito ket maangkat nga liquefied natural gas para iti panang supusok ti manamnamang panagkurang iti supply. Inayon na nga amin nga available nga planta nga mabali na nga maagusar mabali na pakausaran ti hydro planta oray no datoy ket adda tayo apo iti makungkunang summer season. So ado apo digiti alternatibo ngem ti problema dito no kasano ti kagdagsen no makabalinan ti gobyerno ken ti publiko nga bayadan digiti gagiyem ken kamsat nga obligasyon no kas pagarigan kakabsat ken gagiyem. Didi apo ti dakkel nga question nya kas iti question ti Department of Energy nya kitkitaan da no kabaninan ti publiko ken ti gobyerno ti agbalin nga gastos wenno bayad tinasao nga source iti enerhiya kas pang supusok no bilang agkurang gagiyem. But iti biyang ti presidente ti kalikagom na dijay tuloy-tuloy o sufisyente ken nababa nga presyo apo ti kuryente. Okay, iragpin tayo apo diti nagbali na dakkel kontrobersya di pagilyante nga Pilipinas nga nakairamramanan nakababalawan ti NBI agagiyem kay kabsat naglikudan ti high profile detaining ani Jed Dera nga konektado iti saan nga autorisado nga irurwar na po ti National Bureau of Investigation Detention Facility ti panagbaliktad iti testimonya di kiti suspect iti panakapapatay ni Negros Oriental Governor Roel Digamo. Ijay Senate Justice and Human Rights Investigation dinakamat ni Senator Francis Tolentino nga unverified reports tinasao nga wenno detoy nga rumrumar babaeng kanidera nga ti posibilidad wenno pasilidad tapnon ti kasta mando detoy ket mabawi ti testimonya di ti suspek iti kaso nga panakapapatay ti gobernador nga Roel Digamo babaeng iti nakaditine iti NBI facility nga ni detoy madakdakamat gagiyem ken kabsat di ko alam yung sinasabi po nila hindi po totoo yan kuno ni Dera idi sungbatan dito, sungbatan na Negit nga naglikudan na, ti panakairamraman na, idi pan nakaibabawi, ti testimonya, di suspek, idi agsungbat ni Dera, gagiyem ken kabsat. Idi muna pa sa ti hearing, ilalawag ni Dera, karig di senador, nga awan, ti interaksyon da, iti Digamo Islay suspek, particular iti Marvin Miranda, ken may isang mastermind, idi pan nakapapatay, ti Negros Oriental Governor Digamo. May palagip nga inbilin ti Department of Justice, iti biyang ti NBI, nga
kitain da ti aligasyon nga nakarwar ni Miranda iti detention facility nga kasken ni Dera. Kinunapay ni NBI Director Medardo de Lemus nga dagiti senador ket saan nga wenno kadagiti senador nga saan na makarwar ni Miranda iti NBI detention facility. Di apo. Adamit digiti reactions coming from digiti senador balbalagan da po ti NBI nga saan na nga aramiden ti kasjay. Ti may sa kadagiti question dito, especially apo dito nagbali na rakurak ni Senator Bato de la Rosa, apay nga digiti job orders guard tinakaipaimaan no nagbalin nga escort ni deti Jad Dera gagiyim keng kamsat kasi pagka JO no adda nakabasulan na mabalin mo nga saan nga ipairin yun di kontrata na nga agtrabaho gagiyim keng kamsat di ba so awanti liability at ano nakabasol nag-investigar ka nag-investigar ka ikatemon gabuta isudati ngem iti biyang di kita makaammo sinot nagmando kadigito nga JO gagiyim keng kamsat ket natiliwda ni Dera ken digiti walo nga nang escort king kuana gagiyim king kamsat so ako na ni Senador Bato de la Rosa rumbeng nga ornusen ti biyang ti NBI detoy ken saan na kayat nga maulit nga dapat ti kakastoy gagiyim king kamsat siyempre pulis ni dati nga pulis ni Bato de la Rosa hanla basta pulis nag-chief PNP pa nga kayat damit apo nga diti nagrigatan da or nagrigatan man ti NBI wenno ti biyang ti pulis den ipase ti NBI gagiyem kamsat ket saan nya agbalin apo nga basta-basta ratan especially dakkel nang dagsen di allegation ken ni Dera nga isu ti mapa nag-deliver kadagiti kantidad tapno mabayadan dagitay suspect iti digamo case ket baliktadin da di testimonya da wenno ibabawi da no arut saan la kasjayen no arut mausar da digituyen nga rumwar digiti hardened criminals nga adda ka digiti kakastoy nga detention facilities ket parwaren day da tapnon ti kasta ket mapanda po mapatay wenno aramiden da di dating aramiden da gagayem ken kamsat adda atap ni Bato de la Rosa gagayem ken kamsat nga nabayagen nga klase ti kalakal or negosyo iti uneg ti NBI daytoy nga napasama ka nga naibulaanan na babaen ken ni Jad Dera gagayem. Okay? Awanin na po tinabati pa nga oras ti dating aldaw para di programa ti Damdamag ni Berto. Dito di bagayam yo Robert Berto de la Cruz iti technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin ibati min tinatalinaay nga malem ti Huwebes te Miyerkules te amin nga sapada agyaman kam tingkay panagdingeg ken panagbuya. Damdamag ni Berto. Programa pakidanunan dilipas pasama kinibugog kayo alumar. Identero paginian ken unay di balasyo tao. Damdamag ni Berto. Pakaidasaran diri damag winupas pasamak. Diri sumbat diri agtuturay kadiri issues. Ken kalikagong diri umili. Damdamag ni Berto. Awisan na ka tapno makipartisipar. Agtimek tayo kakailian tapno maamuan ti publiko ti husto akalikagong tayo. Awan malabsan amin ket may payan ti gundaway iti daytoy a programa. Damdamag ni Berto, rangtay ti publiko, adumanon kadiri masiknan. Damdamag ni Berto! Tumulong para iti pa nakasalbar ti biyag. Pamalagip nga danon kada kayo, babayan ti ENR Online, ken ti Philippine Red Cross. Wait, nagpintas launay nga ikaadwan ket agbalin nga parte kada ito nga advokasya ipanagdonar ti Dara. Amo tayo nga iti Dara ket aysa kadagiti kakaimportansyaan nga fluids wenno necessity iti maysa nga tao. We cannot provide blood without blood donors as they say. So haan tayo nga mabuteng nga agdonar ti Dara kasi iti panagdonar ti Dara ket maysa nga banag nga makatulong tayo iti sabali nga tao. Ket ti agdonar ti Dara apo mangted deto iti self-fulfillment as they say or sense of self-pride. Kasi ammo tayo nga ti panagdonar ti Dara ket biag ngamin ti katumbas na. Hala nga may nga biag it can save up to 4 lives, imagine. There are also personal benefits nga no agdonar ka ti Dara ket personally, tabagbagi tayo, ado digiti advantage na kasi no agdundunar tayo ti Dara apo, we can be sure nga
mas napimpintas ti anayas ti bagitayo. Donating blood can be a way to prevent from getting all those illnesses, especially tay kunada cardiovascular illnesses related. So napintas ti agdonar apo iti dara maamuan tayo pay ala haan met amin ket naikan ti bagi nga nasalunat ta haan nagpapada ti bagi tayo ngam no agdonar tayo di dara ket it's also a way of having us health check up. Makunan to tay doktor nga digitoy tina-find outan iwasan tay basit ti kastoy no maminsan kastoy. So napintas ta the way tayo nga maamuan tay iti kondisyon ti bagi tayo. Maamuan tay pay apo iti blood type tayo. Okay. So very important that donating blood is also way of knowing yourself. Kakailan na to ni Dr. Chester Ponyo, ENT doctor, tapno mga ipaay karigiti kang runaan nga tips para di pa ng salwad tilapayag. Dahil dito ay tapno mangited iti tips no kasano nga tagibenen tayo daytoy lapayag tayo. So basically talo nga tips ti ited ko. Ti muna ket tay panangliklit tayo iti napipigsa nga uni. Kaputa ti napipigsa nga uni isu ti most common kaduan nga rason no apay nga agsulod daytoy lapayag tayo. No saan tayo met nga kabalinan nga maliklikan ket sapay kumata ikan tayo ti proteksyon daytoy lapayag tayo. Babaen ti panagusar iti earplugs may sulbong ditoy. Bueno tay earmuff nga mangkalob iti sibukel nga lapayag tayo. May kadua ket liklikan nga sukit-sukitin tayo ti unig ti lapayag tayo. Katuan kada tayo siguro ket agususar tayo iti cotton buds kada digitay pala-pala kutkut sarita hairpin ket nadumapay nga banag ngem dagitoy kumaket liklikan ta ad-adda mga dakes no masukit-sukit iti lapayag tayo. Isu nga ti kapintasan nga panangdalos ti lapayag ket ditoy laeng ruar ti lapayag ti tayo dalusan. Mabalin nga punasan tayo ti labakara, walya, panyo, pero na anyaman, anadalos alupot. Ti maudi nga tip ket iti inkay kuma panagpa-check up ti lapayag yo oray maminsan pero mamindua iti maysa nga tawen tapno no masirip ken ma-check up tay ear, nose, throat specialist yo tay lapayag tayo ket no adda tinasken nga madalusan wenno nasken nga aramidan na ket aramidan na daytoy ken may kolektar di daytoy ket saan yu kuma ibaybayag wenno itantantan tin kayo pa nagpa-check up no addaman ti sabali nga malikna na tay lapayag yo panagsakit man daytoy wenno panagkapsot ti panagtingnig na ket dagusen tayo nga mapanipakita iti espesyalista tapno no dakdakkel met latay namnaman na nga magasan daytoy. So dagitoy ti talo nga tips nga mai-share ko ta kayo kung kasano nga tagibenen daytoy lapayag tayo. Tinapalabas. Namulit ti agdama babaen tinapalabas sa mangsangal ti masakbayan. Day dinapalabas na nakaibinggasan da balegi ket pan nakapaay. Anangasot ken liday ket naibuyog sa innek. Ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong. Umbaas ti nagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang de isem ken garakgak. Kagiddan ti panaglunit ti nauneg ken nasay masugat. Tinapalabas.
Iti may kadwa gundaway papagayam, kablawan na kayo tinagasat nga malem ti Huwebes. 6 ti mabilang iti bulan ti Hulyo 2023. Isagot mi manen kada kayo ti sabali pa nga parang ti programa tayo tinapalabas. Dito iti pagayam yun ni Robert de la Cruz, kadwa tayo ti technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Para itinte panangituloy nga panangibasa iti surat nga nakaipalaunan tinapalabas iti biyag kinayat ni pagayam tayo Yumi. Pagayam, ngintay tultuloy, ti patakaybasa na iti surat, ni pagayam tayo Yumi, agyaman tayo katit sumaganan. Pagyamanan tayo ni Ma'am Elis Tamayo, di Barangay 16 Bacara, Ilocos Norte. Ni Lani Corpus, maniko di jay Xiamen, China. Kaya nagyaman tayo pa, kaya ni Mr. Onofre Durupan, maniko di Waianae, Hawaii. Thank you very much iti TMT Construction Company nga masarakan iti Barangay 48A, Kabungaan North Tawag City. Amin nga construction assistance nga kasapudan nyo. Serbian na kayo asipupudno, manipod pa nakaplano aging gana nga malpas ti kayo patak dire na paslik. Ti TMT Construction Company, imatmatunan ni Honorable Pastor Telvin Tapawan, kaming ti Konseho ti Ili ti Marcos. Agyaman tiyo pa iti Pugad Lawin Carbas Air Conditioning Service Center nga masarakan iti Balintawag Street ti Siyudad Kilawag, likod ti Kapitolyo Provincial. At danda ka din tinalaling nga aircon technicians, tapnon ornosen dati aircon tilugan nyo. Tipugad Lawin Carbas Air Conditioning Service Center, imatmatunan ken kukwa ni Engineer Neil Jose. Agyaman tayo ken ni Dr. Alan Taylan ti St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121 J. Flores Street, Lawag City. Nadarikrik na inyo abo di Baguio, kahit yun agpakonsultar iti doktor, mapan iti doktor mapagtalkan, Dr. Alan Taylan. No kalikagom mo ti makagatang kariri di kalidad. Imported nga arwaten para lalaki ken babae, pakiramanan di ginubing ken nagtutubo, daytoy titurungem. Melinda's Fashion Boutique. Magatang dito ay imported nga RTWs kaski pantalon para lalaki ken babae. Shorts, t-shirts ken blouses. Ado pa'y pagpilian nga gowns sa babae, kastamit din di ladies sandals ken sapatos. Adanda pa'y kariri cosmetic products, ore jewelries ken bags. Melinda's Fashion Boutique. Nangato ti kalidad di kitilako da, ngem na yung kalintigan ti presyo da. Melinda's Fashion Boutique. Masarakan ti JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Melinda's Fashion Boutique. Imported nga arwaten para kingka kentiso amin. Melinda's Fashion Boutique, the home of high-quality RTWs. Melinda's Fashion Boutique. Second floor, JAMR Building, Subarod, Barangay 50 Butong, Lawag City. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang kasasarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Level up your Lechon Manok experience. Introducing King Galitos Lechon Manok Hot and Spicy. Nuot sa ihaw sarap, marinated with natural herbs and spices, mapaperize ka sa sarap. Tara, ayain ang buong tropa, si ate at si kuya, at ang buong pamilya. Halika na tikman ang pulutan ng bayan. King Galitos Lechon Manok lang yan.
Adtoy ni Engineer Neil Jose tapno ni suro na kadatayo no kasano ang mamantener ti aircon ti lugan. Di kwati na pintas nga pinangi kwati lugan ket dapat nga dadaya rina di aircon da. Like for example, nagpa-service tatangal daw, i-required ko ngamin ti once every 18 months nga pinakadalos DJ system di aircon di lugan no kamang Robert DJ aircon di balay pa ket 6 months ket hampay nga umakakarisuna iso nga dapat nga agpa-service da iti once every 18 months no kamang Robert. As namin lang DJ pinag-change oil ilugan. DJ makita di filter dryer na no narugitan masukatan tatlong kastama preventaran DJ pinaka-perdi DJ compressor no kamang Robert aglalo ket nakanginginat compressor tatan. Iso ti pinaka-puso no Mang Robert. No tao ko may isut puso isut agi pump ti blood nga i-circulate na iti bagiti tao. Kasi met DJ nga DJ compressor iso met ti mangi-pump ka DJ refrigerant tatlong kasta ag-condense iso na then ag-misto igenta evaporator na iso yung pinaglamiis na Mang Robert ketlo barado at agbarado ka DJ nga system aglalo ka DJ filter nga kung nakaisuti filter kagigiti rugit DJ air conditioning system ket at tendency na nga ag high blood iso na maperdi DJ puso ti tao maperdi met DJ compressor no ka Mang Robert. Adi nga din papagayam, hindi ituloy, ti panakaibasa, dito'y surat nga nakaipalaunan, tinapalabas iti biyag kinayat, ni pagayam tayo, Yume. Napartas ti panagtulid ti aldaw, Manong Robert. Nagtulid ti naunday nga panawen nga nagtultuloy met, ti panakawaw ko iti pammatay. Nagturpusa gidi iti elementarya, iti tawen ko nga sa nga pulo ket dua, kabsat ko. Sa anak meten nga nagtuloy pa iti sekundarya, gabuta, awan kano iti bukubularyo, ni mama pakiramanan ni Papa Ruke, ti mangpaadal pa'y kanya. Adada nga nariknak ti kinaawan nga pamateg kung kinaawan sir-serbik. Ini kaamaan nga pakaibilangan when nagtauda, kabsat ko. Gapoy ti day nga desisyon. Nupay kasta awan kinaaramida. Anya ti maaramidan ti kas kanya. Nga pa ito rin pa'y laeng karig tinagana. Kang runan na itina. Dito'y nga, kinimkim ko ti sakit tinakem. Naimula iti kaungan ti barukong ko. Ti sakit nga nariknak, gapoy di day nga desisyon. Nga awan ti mabanina. Dimmakkel ti responsibilidad ko, gaputa, natainganak kanon. Iso nga mabalin kon nga, anungen ti nadagdagsen nga trabaho iti unek ti baday. No dati nga tilaing lablabaak ket ti pagmurngak, wenno digiti mausar kong arwaten. Ngamin kabsat ko, kasladyak matandaanan, idaddan puot ko. Nga ingel-gel wenno inlabati inak, dagiti mamurengak. Ide amukon niya ikuskus ti sabon, ide narugita arwaten. Siya ko na mismo, ti manglaba ka diti arwaten. No aglaba ni mama, dagiti lang arwaten dati ni Papa Roque. Ket, maibati dagiti namurengak nga arwaten. Adapay di pan nakalagip ko nga ti uniforme ket labaak do sumang peta kiti mablet. Ipamagak deto itapno sa rekto manin tunubigan. No kasta nga kalami is ti tiyempo aglalo ti agtudtudo. Adda di kiti gundaway nga pekkelak ti uniforme sakbay nga mapanak ang pasa.
nga agresulta nga nakalugluglog wenno gusot-gusot nga isusuot ko. Kasta tinagbali na kabibiyag ko, Manong Roberta. Iti may sa nga malem, awan ni Mama, pakiramanan ni Papa Roque, Manong Robert. Iti may ti may sa nga kagawad ti barangay, kinadakadwa na nga may sa babae, nga naka-uniforme iti uniforme ti munisipyo, nga maddatatak na nga DSWD. Dito'y nga kinasarita dak, daapo kagawad, kastameten iti babae, nga kadwa na. Enyam amuna ti bagina nga isukit may sa nga taga-munisipyo, Manong Robert. Dinamagda ni Mama ngem kinunak nga awan, kensya kamunoan niya ti uras nga sumangpet. Nag-investigar da no pudno ti dimmano ni ti opisina nga siyakket mamalmaltrato. Madangdangran, saan na mapakpakan ti husto, kang runaan na ti saan ko na pan nakaibaw ni ti pagadalan. Nagsidukerak wenno nagbutengak, Manong Robert. Nagsangit akit sangwanan di iti dua nga sa nga ili. Ken awan na pulos tin sungbat ko nga wen ken saan. Aging kakabsat nga nadlaw da nga agtigtigirger ako ni ti buteng. Ket ensardeng dan ti nagsaludsod. Dita kabsat nga nagpanaw da. Ngem kinasarita nak ti maysa nga wenno ti babae nga taga munisipyo nga sa anak kano nga agbutbuteng. May da kano tapno, uswat dati makungkuna nga panagsasarita wenno counseling, ngem masapul nga da ni Mama. Diyako ninuray nga nakapanaw da, Manong Robert. Simre ka kiti uneg ti balay mi ngagtigtigerger, gapu iti amak ko nga maamuan ni Mama, ken ni Papa Roque ti umay digitoy, ket amangan ti ibagada nga dati nagipulungak. Nalagip ko ti maestra kiti addak pay langit ti grade 2, ngem nabayag day di na panawen, Manong ko. Aging gakabsat nga napanunot ko ti minum iti danom tapno agkalmalaeng ti nervyos wenno panagam amak ko iti daydi agundaway. At addan ti amak ko idi mangig ko ti uni ni Mama iti ruara. Yume, umay mo nilukat ti Ridaw, api ay nga nakandagip ka. Ado di ginatgatang ko, napanak na grocery. Napang ko inlukat ti Ridaw, kitadda talaga nga duwa nga dadakkel nga basket, nga bitbit ni Mama, Manong Robert. Oh, api nga kasla, pumurpuraw ka. Andi atin aramid mi uneg. Wenno, adda na aramid mo nga dakes? Ay, awan ma, awan. Adak lang iti unig nagtugtugaw. Kitapi nga rin nga kasla nakapurpuraw nakapurpuraw di kiti bibig mo. Adi at ikuwem. Ada ka di marik naman na sakit? Awan ma, awan. O sige, bitbitim dito yung may sa isirik mo. Isirik mo iti kusina. Dito may isa nga bag, ket arwatek. Ken arwaten ni Papa Roque. Kinunana. Nadagsen ti bag, kabsat ko ngem. Pinilit ko nga binagkat nga impan iti kusina. En parabaw ko dito iti lamisaan. Ngem saan ko alinukatan. Adami no galit ti inak nga no, agalaluklukatak iti anyala abanag, mauntan. Tungpaen na ko, kuktaran na ko, saan ket sipaten na, Manong Robert. Isu nga saan ko nga linukatan. Idi agsubli agad isalas mayat ti panangupra-uprad ni Mama kadigiti ginatang na nga arwaten. Pakiramanan t-shirts ken pantalon ni Papa Roque. Napindasan na, bagay ko, Yumi. Ay, wen ma. Dandanik damagin idino at damit nagatang nga para kanyak. Nga minururay ko latan. Nga, agdisnudo ti ina ka mangibagawin no mangyawat kanyak no adarwatik aginatang na. Ngayon napaayak Manong Robert. Idi kadakkel ti bag nga nakaikargaan dagiti babbaro aluklupot. Ni awan maysa apara kanyak kabsat ko.
anak nga mangkit-kita kadagiti kabaro nga arwaten da ken ni Papa Roque. Nagtimek detoy. Anya ti kitam di da. Nakai-prepara ka iti lutwem nga pangmalim tayo. Saan pa'y ma? Mapangkon i-prepara. Kasla kakit dila estatuan nga dinamo ti agkirem nga mangkit-kita latang kadagiti ginatang kong arwaten mi kani Roque. Ingkan trabahoen ati na ipakumit kang katrabaho. Kit na banuga ka nakitsenda. Uwen ma, lukatak ka diti, bag nga pinaipanyo iti kusina. Ay saan? Saan mo nga lukatan? Siyak to ti umay. Mga tilad da nga magalgalgal mo dita. Makan na kita, loko Kinunana. Sige ma, mapangkong aro din isagana ti lutwe ka pang malim tayo. Bayat nga preparak ti bagas nga maluto nga inapoy, Manong Robert. Nakasukatan ni Mama idi umay iti winumay iti mismo a kusina. Isunan ti nangirwar ka dagiti linaon ti basket nga ginatang na wenno binagkat ko itay. Ada sardinas, ada sabsabali pay nga dilata kang runan na ti kape. Ken ada digiti tinapay. Pakiramanan digiti kahon nga biskwit. Impan na dagitoy iti istante nga pagyanan dagiti makmakan. O Yumi, saan mo nga luklukatan dagitoy nga tinapay ken biskwit sa? Merienda mi dagitoy ken ni Papa Roque no tirabi. Ken lukas tang agbisin, masapol na dagitoy. Amok ti bilang dagitoy. Wen ma. Kinunaklatan Manong Robert. Kasayat no kinawatan ta. Saya atem ti mangluto iti sidain tayo Amangan no sana magustuhan ni Roque ti lutom kit sana makapangan. Kang runan na kanya. Wen ma. Puro wen ma. Wen ti sungbat ko ta jak mabalin ti kumontra Manong Robert. Nupay agar-ari ti apal iti bagik ket ti riknak iti daydi agundaway. Gapu ka dagiti nakitak nga kakaima sa makan. Ken kastamit ten dagiti babbaro nga arwaten aginat gatang ti inak. Jak makapagresistir wenno jak makapagreklamo wenno mangdamag no apay nga awan ti kukwa. Tamangan no agtin naglaeng nga madangranak ket masaktan manen tinalukoy a bagik kabsat ko. Madamdama pa'y simmang peten ni Papa Roque. Dito'y ngayon pasabat ni Mama nga kitain man digit-digin at gatang ko nga t-shirts pakiramanan ti duwa nga pantalon mo no bagay mo metlaeng lakay. Kinunana, ayun na da. Adada na iti kwartuta, mapan mo kita na. Nagturong da nga dwa iti kwarto ket nabati iti mismo a kusina nga mangis-istimar kaditi iluto ka pang malim. Ngemmang mangig ko ti naragsak nga katkatawa da. Nga bagay na bagay kanunay ni Papa Roque. Kita imbit dito yo. Dito ti ginatag ko nga blouse ko. Kaparis dito may fit nga pantalon ko. Sexy ka niya. Kiyong ko na ni Mama nga bulon met niya agwen ni Papa Roque. Sadan to agkat katawa. Manong Robert. Kay batuga kiditi kasla umel bulsek wenno sulpeng. Gapu ta jak kayat ti agsao. Jak kayat nga mangeg tinaragsak a katawa da. Gapu ta agari ti apal iti kaunggak iti daydi agundaway. Manong Robert. Madamdama pa'y at dadamanin iti kusina. Nagtimek ni Papa Roque. Hoy Yumi, di ka pinakaluto Mabisina kon, nabanugak hindi pa nagpasadak. May mayet kang agluto. Dandanin pa. Tilangin,
sida enti luto na ilinay ko met ti inapoy. No kung mga minno sapsapaem met tawang met ti ububram, di mangantayo kuman. O, dandan ni nagala 6. Kung na di eksperto nga, napimpintas ti panang rabi, kasangwanan ti alas 6. Ang sadot, mayet ka met. Ay, sorry papa. Sorry. Ngem dandanin. Dasar kong to ni sa kanak to ti lamisaan, ket mangantayon ton. Sige, partakam tag gugunay kaputa amangan ta masaktang kamit kanyak no kasta ti kinabayet mo. Kasangwanan niya ituloy ito ngay basa, ti surat ni Yumi, agyaman tayo ka rin sumaganad. Maraming salamat, Ma'am Elis Tamayoy, di Barangay 16, Bakaray, Ilocos Norte. Thank you very much, Miss Lani Corpus, iti Xiamen, China. Agyaman tayo pa ni Mr. Onofre Durupan, iti Wayanay, Hawaii. Thank you very much kini Dr. Alan Taylan, iti St. Camillus de Lelis General Hospital. Masarakan dito iti number 121, Zay Flores Street, Lawag City. Nadarikrik na inyo ti bagiyo, ket yun ti agpakonsultar iti doktor, mapan iti doktor mapagtalkan, Dr. Alan Taylan. Thank you very much pa, iti Pugad Lawin, Carbas Air Conditioning Service Center, nga masarakan, iti Balintawak Street, ti Ciudad Tilawag, likod ti Kapitolyo Provincial. Adanda ka din agkakalaing nga aircon technician, staff non ornosen dati problema ti aircon tilugan nyo. Pugad Lawin, Carbas Air Conditioning Service Center, Balintawak Street, Lawag City, Kukwa, imatmatunan ni Engineer Neil Jose. Pagyamanan tayo pa iti TMT Construction Company nga masarakan iti 48A, Kabungaan North, Lawag City, Lauden ti Cabeza Elementary School. Amin nga construction assistance nga kasapulan nyo, manipod pa nakaplano, aging nga malpas ti kahit yung patakdere na pasdek, agserbi nga si Pupudno, ti TMT Construction Company, babayan ti panangimaton ti agtagikwa, nga ni Honorable Pastor Telvin Tapawan, kaming iti konseho ti Ili ti Marcos. JAMR Construction Supply. Naglukaten ti JAMR Construction Supply. Apakagatangan ka dagiti di kalidad, yem nalakati presyo na kasapulan, iti panagpatakder ka di balayo, when you anyaman na pasdek. Alis tulay nga sa pulen ti JAMR Construction Supply. Ada deto iti Subarod, asilig ti mga to bridge. Di kay agpaudi, iti panakagatang di kasapulan nyo, kadagiti patakderyo. JAMR Construction Supply titurungin. Kenno kasapulan nyo ti opisina, di kiti negosyo, ada anda pa iti paupaan nga espasyo iti second floor ti JAMR Building. JAMR Construction Supply, iti JAMR Building, Subarod, pasit ti Barangay 50 Butong, diti Ciudad Tilawag. Asilig ti mga to bridge, nalaka, ngem di kalidad ang materyales, magatang iti JAMR Construction Supply. Blue House Beach Resort, nadalo sa lugar a pagtitipunan ti pamilya ken papagayam, nalawa di cottages, adan pa ti shower rooms. Blue House mismo akalaya beach, di kayag pangadwa, gaputan na sayaat ken manakigayem ti agtegikwa, ken di agserbi ka na kayo. Umno a lugar, pare ti dinto malipatan na parang titipon, gaputa si degi di baybay. Bigat aldaw ken malem, nakalukat ang mga kumudar ka na kayo, ti Blue House Beach Resort. Masarakan iti Barangay number 37, Kalayab, Lawag City, Kukwa kinamatmatunan, da Mr. and Mrs. Rexy Buyat. Blue House Beach Resort, adaan ti makaawis nga glawlaw. Intayon kakailian, pare ti dito malipatan na panagraragsak iti Blue House Beach Resort. Para reservation, tumawag iti cellphone number 0963-003282. Blue House Beach Resort. Padaanan ti sabalin tupay, anarag sa kaprumo, ken pangabakan, karirag kakadakkel pa premyo nga maidanong ka na kayo, babayan ti Blue House Beach Resort, iti Barangay 37, Kalayab, Lawag City.
kami anangan. Pagyamanak manong Robert, tawan tinakababalawak, iti panangipreperak, iti pangrabi. Naimas ti pangandamama, ken ni Papa Roque. Madamay din niya, ininawak digiti naganan mi, wenno digiti kagamitan iti kusina. Ngamin, ket sana mabalin niya saan ko ngalipasen ti trabaho sa aksombre kiti silid ko. Adda kiti kasta nga, sitwasyon kabsat ko idi, mangig ko ti panagpigsa ti buses ni mama. Anya ti kaya tasawin digiti Roque. Apay nga, adda ti panyo ti babae ti mismo nga bulsa. Kaya na dapat ti tatak na winunagan ti babae. Kinunana. Dito'y nga, nabayag sa simmungbat ni Papa Roque. Roque, ibagam no anya ti, makaigapong adda ti panyo ti babae ti bulsa ti pantalon mo. Adda ka di babaeng, adda ka di sa bali nga babae ti biyag mo malaksid kanyak. Saludsud manin ni mama, adun nga klase ti balikas, ken kumanalbuog da ni ti mismo nga kwarto da manong Robert. Dito'y nga nagdanagak manin, amanganta, adda aramidan niya dakes ni Papa Roque ken ni mama, manong ko. Amok nga saan na makagaway ni mama, gaputa, babae nga rod. Idinardaras ko nga, binugwan digitin inawak nga kutsara, pinggan, baso ken sabsabalipay. Nagtakdera kiti mismo nga, sangwanan tiri daw ti kwarto nga ayanda. Idi tamangig ko nga agan ananayan ni mama. Happy ka kabilin nak. Kaguram ka di nga. Sinireng ka gapu iti nakita kiti bulsa ti pantalon mo. Kinunana. Simong bat ni Papa Roque ket kastoy digiti balikas na. Kasmet iti naramid mo at damit mabaling kong aramidin. Amom napunwan ako. Napunwan ako niti panagkapkap baleta. Napunwan na banugakon. Nabambanugakon nga mang pakpakangkeng ka. Pakairamanan ti tao nga saan kumet nga anak. Ti anak mo iti. Kinunanangem, nagikis ni mama ket saan nan niya na ituloy pa'y ti balikas na. Diyos ko, anya ti ibalikas ko man ni Papa Roque. Anya ti kagpaiso iti kinatao ka po. Kinuna, agingga nga bigla nga nalukatan tiri daw, kabsat ko, ket naibaskag ni Papa Roque nga makapungpung tutunay. Daytoyen ti anak ti salbag. Anak ti salbag ken ka. Nabannog ako namang palpalamot ka na kayo nga agina. Pumanawakon iti daytoy abalay. Kinuna nakabsat ngem kinamakam ni mama. Naigawid na daytoy iti biyang ti ridaw, wenno ridaw ti balay. Ngem napigsa ni Papa Roque nga nangiduron ken ni mama ket nagtultuloyen nga pimanaw ni Papa Roque kabsat ko. Kaputa saan nan niya naigawid kabsat nagbalik ni mama ket siyak tinakita na. Inaset ganak daytoy nga kasla sungged dagiti matana. Sikat ti makagapu amin dagiti. Sikat ti makagapu ti amin na pa nagrigrigat ko. Sikat ti makaigapu ti amin na pa nakaidadanis ko. Sikat ti lunod ti biyag ko yumi. Sikat ti buisit iti daytoy biyag kanyak. Numabalin la kumakitawan kan. Numabalin la kumakit saan ka laing nga natimao iti daytoy alubog kaputa sikat ti krus nga nanagsen nga bagkatek. Sikat ti krus ti biyag ko. Kinuna nakabsat sa anak linabsan ket nagturong iti siledda ket inpanalbaag na tiridaw iti panangirikep na. Napamutaling napatakderak latan kadagiti nangyegap. Agingga nga naalak tiriknak kabsat. Dito'y nga naulimek ti uneg ti balay. Simre ka kiti silid ko. Inututob ko digiti balikas. Dagiti naalas na daragse na balikas nga naipahi kanyak.
Ti balikas ni Papa Roque nga putot ti. Nga di na naituloy. At tuyen ti anak ti salbag nga putot. Amok nga sa anak ka nagtaod ken ni Papa Roque gaputa ti apelyedo ti inak. Ti osusarik kabsat. Ngem anya ti kayat na nga sa uwen. Asin no ti dakdakamatin na nga akinputot kanya. Asin no ti amak. Asin no ti akinaramid kanya. Manong ko. Kinapay nga idasal amin ti inak. Ti pasama kiti nagbetan da ni Papa Roque. Nasken ka di Manong Robert nga ti kas kanya. Nga inosente na iparswa iti deto nga biyag. Nga siyak ti mapabasol ken pakaibutuunan ti anyaman nga di pa nagkinawatan. Nagsubli ni Papa Roque may isang aldaw tinapalabas. Manong Robert. Dituyan nga ng rugi ti saanen nga napintas nga relasyon tinagbaytan da ni Mama. Kabsat ko. Wen manong. Nagbalinen nga nariribok ti dati nga makitkitak nga kinalailo ti tunggal may sa kadakwada. No pa'y mapapaidama na kiti atensyon ken kastamet din pamatig manipod kadakwada kang runaan na ni Mama. Maragragsa ka na kidi nga makakitkita iti kinalailo da. Ngem, kada iti simmaruno na aldaw, kalpasan day di apasama. Nagbaline na managapa nga kasla aso ken pusa da Mama ken ni Papa Roque, Manong Robert. Irigada nga tikasta nga sitwasyon, irinagbetan da Papa Roque ken ni Mama. Nagbalinlat nga siyak, tikas labwisit, when numitsa ti saan niya nasaya at relasyon da. Siyak ti mababalaw, babaeng ken ni Mama. Siyak ti mapagdudukutan, babaeng ken ni Papa Roque. Ngano da dumakit maimaanak, uray ni Mama. Kasla nabibinigan ti bagi kiti panagdisso digiti dakulap pakairamanan digiti dapanday ti bagi. Ketawanin ti ananyaman na. Anmetin nga agtubog digiti matak babayan ti panagluak tunggal dang rendak. Ngemket di agpakutibe nga kwenno kasla itayak pay ket din ti bagi. Dinawdawat ko pay ket di idini ti Dios Manong Robert. Ngano kasta nga dang rendak ket bulon ko kuman ti matay. Ituloy tayo, ito'y surat ni Pagayam tayo Yumi, agyaman tayo ka dito sumaganad. Maraming salamat, Lani Corpus, Maribo dito Xiamen, China. Thank you very much, Mr. Ono Predrupan, ito Wayonay, Hawaii. Thank you very much, Ma'am Elis Tamayo, ito Barangay 16, Bacara, Ilocos Norte. Agyaman tayo di Pugad Lawin, Carbas Air Conditioning Service Center, nga masarakan ti Balintawag Street, ti Sudad Tiluag, likod ti Kapitolyo Provincial. Adaanda ka din nagkakaling nga aircon technician, staff nornusen dat aircon tilugan nyo. Tipugad Lawin, Carbas Air Conditioning Service Center, kukwa imatmatunan ni Engineer Neil Jose. Agyaman tayo pa iti TMT Construction Company nga masarakan iti 48A Kabungaan North Lawag City, Lauden ti Cabeza Elementary School. Amin nga construction assistance nga kasapulan nyo, manipod pa nakaplano ang hingga nga malpas. Ti kayat yung patak diri na pasdek. Serbian na kayo si pupudno ti TMT Construction Company, babenti panangimaton ni Honorable Pastor Telvin Tapawan, kaming ti konseho ti Ili ti Marcos. Agyaman tayo pa ni Dr. Alan Thailand, manibod ti St. Camillus de Lelis General Hospital. Nadarikrik na inyo ti bagiyo, ket kahit yung ikonsultar iti doktor,
Doktor na mapagtalkan ti papanan, Dr. Alan Taylan, iti St. Camillus de Lelis General Hospital, number 121 Zay Flores Street, Lawag City. Daytoyen tinururay di regisem kanididaan na lugan wenno di mauawagan iti vintage car. Naglukaten ti DRT Auto Restoration manipo di multi-awarded nga tagikwa ani Mr. Danilo Torres. Dito ang aramiden dati panakaisubli ti husto ala nga tilugan nyo manipod kawen nga rimwarti modelo na. Eksperto di kalidad nga trabaho manipod ka di empleyado. Malaksi ti data ijaya na pa iti panakatarimaan iti modelo alugan nyo itinayin kalintigan na presyo. DRT Auto Restoration maniko diti kadaanan aging ganin ni kabarwanan na modelo inda atensyonan. Ngarod ka kailan, mapantayon iti DRT Auto Restoration. Kukwakin matmatunan ni Mr. Danilo Torres, tinangyalat iti kangatuan niya pamadayaw iti kaudyan niya MIAS 2022 Wenno Manila International Auto Show. Masarakan ti DRT Auto Restoration iti Biak na Baduy Street, Barangay number 21, Lawag City. DRT Auto Restoration. Sawa ka na ba sa pare-parehas na lasa ng lechon manok? Dito sa King Galitos, kung saan ang panlasa mo ay concern ko, siguradang mapapaung ka sa sarap. Marami nang nakasubok at nakatikim ng King Galitos lechon products at talaga namang na-enjoy at naging paborito nila ang aming lechon. At dito, makakasiguro ka na malinis at ligtas ang aming produkto. Kaya tara na, subukan ang aming napakasarap na lechon manok. Ang talaga namang napaka-crispy King Galitos Yempo. Ang aming juicelicious at siksik sa laman na lechon belly. At siguradong walang tinig na boneless bangus. Enjoy your meal! Nais mo bang magsimula ng sariling negosyo? King Galitos Lechon Manok ang para sa'yo. Mura na at abot kaya pa. Sa daming variants, pwede mo nang pagpilian. Meron silang higit 20 branches sa buong Luzon at parating na sa Visayas at Mindanao. Franchise package is only 350,000 installment promo. Sarili mo na ang negosyo. Sa halagang 150,000, may negosyo ka nang masisimulan. King Galitos House of Franchise assists you the following: location assistant, grand opening, operation training, accounting and bookkeeping system, and a lot more. So what are you waiting for? Franchise now! Nagtulid ti aldaw, nagtultuloy ti saan nga napinta sa relasyon da papa ken ni mama. Wenno paparuke ken ni mama. Agingga nga iti maysa nga malem. Agawi da kidin nga aggapu nga nang gatang kadagiti pinagatang ni mama. Iti mismo nga balay mi tapno agtrabaho akmanen wenno ipreparar ko manen ti maluto para iti pangmalem. Naabutak ni mama nga agong unget. Ilunod ka nga lalaki. Ilunod ka nga lalaki. Sigurado nga simurot ka niti sa bali nga babae. Kin ko na simrekak nga naging tuture diti kwartuda gaputa kayat ko kasarita ni mama. Mama apay. Umay kaman dito yumi. Kitaim ti aparador me. Awanen di kiti arwaten ni papam nga roke. Ape nga di yun na puot. Kasano nga mapuot ko kit nasapa nga pimanaw. Kin pa nagkunat.
Inininot na nga inala digiti arwaten na. Anya nga ruden ma. Kasano nga ruden. Sa dinuti pang sapulan tagan ni Papa Roque. Kinunak. Sa dinuti pang sapulan ta ko nam gaga. Idinto nga si katirason no apay nga pimanaw iti deto nga baday. Matuukan nga mang pakpakan ken ka. Kinuna nakabsat sa naginuyod digiti buko ket uray akla na parusisi ti panangidurun na kanya. Timama ti bukot ko iti diding kabsat ko ket ditoy nga napatugawak iti sakit. Wen manon umay nakmanen danunen ni mama ngem nagtaraya ko na rimwar. Wen inamang ko ti ridaw ti kusina mi ket rimwara ket napanak simpop. Wen no simre ka kit inalawang ay narakbos nga kasabaan. Dito'y kabsat nga pinukpukawan ken sinapul-sapul na. Ngem talaga nga inlemeng ko ti bagik. Iti naggaabay nga dadakkel apo unti saba tapno dinak makita. Nasipngetin kabsat maala kon ti agbuteng iti naglimmingat. Nagin inayadak nga rod nga imbasidig iti balay mi. Awanin silaw, napatay amin ng digiti silaw manong Robert. Nakadagip meten digiti ridaw, pakiramanan ti rimwarak nga ridaw ti kusina. Diyos ko, sa dino ti pagturugak. Ape nga raramidin ni mama kanyak ti kastoy. Apay nga siyak te kay basol ka rin di mapaspasama. Apay Diyos ko. Kinon ko na nga, tumarite din di iti luluak, manong ko. Agin nga nakitak ti maysa nga sako, nga nagyanan siguro deto iti bagas. Inyaplag ko deto yen iti daga nga sangwanan ti mismo nga ridaw ti kusina mi. Dito yen kabsat nga inyedak ti nakapsot abagik. Ti aglulu amatak nga jak maikidem kadigdi agundaway. Wen kabsat. Nupay nalamiis ti paluyupoy ti angin intured ko daytoy. Ket pinilit ko nga ingkidem digdi aglulu amatak. Agingga nga naalak metlaeng ti turog ko manong Robert. Daga nga naplagak ti sako ti nagturugak. Nairot ti turog ko. Ngem di agpayakpak ken nagtaraok digiti manok. Nariingak. Urasen ti panagriing ko alas 3 ti parpang. Nakasanaya kon ti agriing iti kasta nga oras manong Robert ngamin gapu iti obligasyon ko. Ti obligasyon ko nga agluto iti pamigat. Aglalo ket mapanagpasada ni Papa Roque. Keno da duma at damit di mapampakitiggidan. Ti ina. Inininot ko wenno ininayad ko nga tinugtog ti ridaw. Ma, sumre ka kung tagluto akon. Kinunam, awan ti simumban. Impigpigsak basit ti buses ko nga nangawag iti ina ken pakaasi kalukatan na iti ridaw. Ket sumre kat tapno agluto ak. Naragsakan na kiti madlaw ko nga yumanasyas. Ti tsinelas ni mama iti simento iti uneg ti balay nga umasilig iti ridaw. Inlukat na iti ridaw ti apagbingi intuloy ko nga indiretso nga inlukat. Ket ditoy nga naabutak ti likod ni mama nga sumrek manen iti mismo a kwarto na.
Sakbay nga linugyak ti magluto wenno mangiprepara kaditi lutwe ka pamiga. Manong ko. Nagyaman na kiti Dios. Diyos ko. Agyaman na ti panangbantay mo kanya kiti ruara nagturuga. Agyaman ak met Diyos ko ta sa anak manin na nakaraman iti panusa babay ni Tina. Diyos ko na uma sigurong Tina. Mabalin nga gapo iti na akim mo kit mauman Tina kamang dangdangrang kanya. Agyaman ako na yapo. No adda pwede iti sumarno kapan nakadangran ko. Kanak ka di Diyos ko iti na idumdum mga pigsa ka agito rin. Patibkirem tinakim ken bagik. Diyos ko. Nagarubos manen digiti luwak bayat ti kararag ko. Ket bayat nga trabahuek ti naipakumit kanya katrabaho iti nasapa abigan. Makilumlumba iti panaggunay ko ti panagregreg digiti luwak. Manuro. Wen kabsa. Inay-ay ko inakay na asyak unay ti bagi. Gaputa. Kastoy digiti trabaho wen no maipakpakumit kanya. Lupay kasta saan ko nga pagbabawyan ti agtrabaho. Kumalaeng ta mariknak. Mariknak manong Robert ti pamatig. Manipod kininan wenno ni mamang ko. Madamdama pa'y kapsat na riknak nga nilukat tiri daw. Tisilid na mama, kini Papa Roque. Magkape kayo kadi. Saan? Ada pa panak? Nasipnit pala yung ma. Amangan ta saan nyo nga, makita ti papanan nyo. When no, ada di iti na barbartik nga masabat nyo. Saan nakman na pakibibibyangan nyo, Ming? Aramidin kat di na ipakumit ka trabaho keng kapwisit ka. Sa dinuamin ti papanan nyo, ma. Mapanak iti terminal. Mapangkukitan ni Papa Maroque, no, ada sa jacket, no kadwa na ti babae na. Amangan ta maisarsarak kayo, ma. Saan nakman na pakibibibyangan kung naklang arudin, torpe. Agtrabaho ka ta, ken aglamot kang tulatan. Nagtultuloy na pimanaw ni Mama. Kalpasan ti panangibagana nga aglamot ak tulatan, Manong Robert. Tay kunakon nabibinig siguron tiriknak, pakiramanan ti bagik, kadiri ka kasta balikas. Ket binaybay aklatan ti inak, Manong ko. Entuloy ko ti trabaho iti kusina. Lumawag idin ti aglawlaw ket napanunot ko. Ti mapan mangdalus iti lawlaw ti balay. Tamangan ta isuntumanen ti pakadusaak, Manong Robert. Papagayam sa tayo may lipas, ti panakaybasa, dahil surat nga nakaypalaunan, tinapalabas iti biyag kinaya, ni pagayam tayo, Yume. Agtultuloy ka diti pan nakairurumen na, anya nga minti ng balko ti kinatao na, ni Yume papagayam. Awisan na kayong kadanggay minto nubigat para di pa nakaituloy ang maibasa ti surat nga nakaypalaunan, tinapalabas iti biyag, ni pagayam tayo Yume. Dahil nga rin ti pagayam yun ni Robert de la Cruz. Kiradwada iti technical control ni SK Chairman Maki Paulino Agustin. Iba timin tinatalinaay nga malim ti Huwebes papagayam, agyaman kam tingkay panagdingeg, ken panagbuya. Tinapalabas. Namulit ti agdama bawen tinapalabas amang sangal ti masakbayan. Day di napalabas na nakaibinggasan da balegi ken pan nakapaay. Anangasot ken liday, ket naibuyog sa innek, ana magarubos na paitalulwa. Ngemkas nakaparswaan ti lubong, umbaas tinagtangi pasipnget ni Rabi. Tumpar anaraar ni barungag sapa tapno umungar baru anamnama. Namnama asubad ni napait anapalabas. Ket may buwang da isem ken garakgak,
Kagiddan ti panaglunit ti nauneg ken na sa emasugat. Ti napalabas.